រីករាយនមស្ការថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាចូលមានដល់ព្រះដ៏មានព្រះភិយព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តដ៏ប្រសើរទ្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញាយធឿទាំងពួងដោយប្របីចំពោះព្រះអង្គឥតមានគ្រូ ប្រដៅព្រះអង្គលយេចពុទ្ធាអតីតាចយេចពុទ្ធាអនាគតាបច្ចុប្បន្នាអហង្វន្តិមិសពតិយេចធម្មាអតីតាចយេចធម្មាអនាគតាបច្ចុប្បន្នា អហង្វន្តិមិសពតិយេចសង្ឃាអតីតាចយេចសង្ឃាអនាគតាបច្ចុប្បន្នាអហង្វន្តិមិសពតិខ្ញុំសូមថ្វាយបង្គំពួកបរមចេតិយព្រមទាំងព្រះសារីរិកធាតុនៃព្រះពុទ្ធ ដែលគួរនឹកដោយលំអត់លំអន់ចិត្តបរិសុទ្ធលើកំបងអញ្ជលីនឹងព្រះពុទ្ធរូបតំណាងអង្គថានានានោះទាំងអស់ដោយដែលជានៃគុណព្រះមានបុណ្យប្រសើរពោះដែលតែងតែរំលោះរំដោះទុក្ខភ័យអន្តរាយសូមអោយ ផងទាំងឡាយសត្វត្រូវទួចជាតិឆ្ងាយសូមអោយខ្លាយមកជាមិត្តសូមទន់ព្រះអរិយមេត្រីថ្លៃវិសិទ្ធសូមបានឃើញធួពិតសូមដូចចិត្តប្រាថ្នាហងសូមអោយកំចាត់បងអភិមង្គលទាំងឡាយដែលអន្តរាយកំបីមានសូមអោយកំ កងពញរិសីមានសូមបានសានកុំមានមោះដោយគុណនមស្ការត្រិរតនាប្រសើរពោះសូមអានិសង្នោះនិព្វានអលសំភ្ជប់និជិសិលជាបន្តឧកាសមយ៉ាងភន្តេវិសុងវិសុងរខណថាយៈ เตสระเนนสหปัญจศีลานิยจามยะตุเตยัมเปมะยังพันเตวิสุงวิสุงระคันนัทายะเตสระเนนสหปัญจศีลานิยจามยะตะเตยัมเปมะยังพันเตวิสุงวิสุงระคันนัทายะ เตสระเนนสหปัญจศีลานิยจามยะพุทธังสรณังกิจฉามิธัมมังสรณังกิจฉามิสังฆังสรณังกิจฉามิ ตุเตยัมเปพุทธังสารนังกิจฉามิตุเตยัมเปธัมมังสารนังกิจฉามิตุเตยัมเปสังฆังสารนังกิจฉามิตัตเตยัมเปพุทธังสารนังกิจฉามิ ตัตยัมเปธัมมังสารนังกิจฉามิตัตยัมเปสังฆังสารนังกิจฉามิเตสารณะเกหะนังปะเรปนัง ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะเตียงสมาติยามิ
A tin nia tin nia vê ra mani sê kha pa tiêng sa ma ti yi mi. Ka me so me cha cha ra vê ra mani sê kha pa tiêng sa ma ti yi mi. Mụ sa viê tia vê ra mani sê kha pa tiêng sa ma ti yi mi. Sô ra mê ra dạ ma chia pa ma ta tha na vê ra mani sê kha pa tiêng sa ma ti yi mi. I ma ni pancha sikha pati ni sa tu kang katva apamate na ni cha kalang samara kheta piang. Say le na so katang yante, say le na po ka sampati, say le na ni putang yante, tasma say lang, vi so te ye. Alito tu so sangko, ka ma tu tang ma mang. Sang khô vị sọt thô, vừa tiạng khệ này yô sân trần tệ yô sa piệp mà la bạ hay nô cụ nê hệ nê kê hệ sa minh. A na sa vô tăng bạ nạ ma mị sang khiêng bò bít bà sang đo châm rơ nơi. Nhóm bà kà rà nà tiêng lai. Yêm bà chá sạch thiê. Miễn chất chế thla, bàn nâm mộc hơi, nâu sê nạ tiên mùi khăn ni, mô co sang nâu ti vật chá ni, nhóm bà kà rà nà tiên lai, xôm vi bà kín, sê nạ tiên ni, châm buộc bà sang, Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Đào bà sang, bò bịt bà sang đòi châm rờ nơi. Xôm bà sang tổ tù lục. Nâu sẽ nạ tiền đi. Ông bì dừng khi nhóm bà kà rà nà tiền lai. Đôi kà à nụ cửa. Ông vừa rạ bì đòn phong. Ông vừa rạ bấy đòn phong. Xôm à nà mô tình đi. Thiệt. อุกาสวีปเตปเดปิหายะสัมปัสสตเยสัพปิตุกสัพปิภัยสัพปิรูขยมประกาศนาสมรตเนียพระองค์จงใบพระองค์ดำใบนึงจำเริญเพื่อประดิษฐ์บวีปัญชีนุจันไรอุปตรบเดกเกิดเลิงให้กระไดเหมือนเตือนเกิดกระไดกระสมอ้อยยังตุกยังภัยยังโรคอ้อยเวียนเนียบาดตัวนมัสการถวายบังคมประสังกรบพระองค์ให้สมจำเริญโพจำปัวเตียนเนธปเดจ่าบน ในขนมไทยนี้ไงดับใบโรยไข่ชายชนามกอลไอกระสะปุสกราปีปอนรำโรยหกสิบปีเชียนโจหกสิบใบไงไม่โรยไข่ปีศาจขามบกนี่แต่หนึ่งไงตีปีไข่อุสเพียชนามปีปอนดับปมบุญก็นั่นในขนมไทยนี้ในเนื้อวัดประสาทสระกระดาษจ่าคมบอกสบายสระปนิดเปรียกไข่ตีมีนเชยเมียน บทบาทศาสตร์เชื่อไปใช่ไม่ใช่เตียนแต่หาถ้าเตียนเนี่ยถ้าปัดได้นั่นคือถ้าเบียนเพียบเจียทอมในขนมการถวายเตียนเบียนเสนาสนะเตียนเจียสับสับบารสเตียนอัตไลทลาหรือบ่าโลกเตรียวชีวาบ่งชีวาในคำบอกนี้บ่ดังบ่ดังโลกใส่คำสู่เตียงมาเนี่ย ชอบระวังรวมถึงบทตราบทเรียนดังเชียสังฆะเตียนดอวิเศษปีกุมาราเตรียวบุญลีหาสุชี
sự chia nó phải mau tha nè cả mau đòi lọ sự chia sự lọ đừng hay bàn lìa trả lô hai slap ấy chẳng ấy ô sao bàn nhà tôi số mặt chia sai phong chẳng đòi cô mà ra quạt miền à biển hay có bục nâng tật chật lõ nè bục mà đài chỉ đôn chỉ ta có sẽ lành chào sẽ lành côn tài thư tiên tạm mà đà vọt xinh xinh tạm thư mạng đăng mà khai miền bì vọt để từ bà kênh ọc cha mình tên đời xa miền tệ bôn nê bàn miền ấy ấy tầng ọ tiếng ở vây đời dương miền bê ni có đời xa bôn đai và công tệ bôn đời dương bàn phư phụ môn máu có dương ẩn miền ấy ấy tê dương nị dùm bảo bạc bịa thà miền lối miền ấy ấy tầng ọ bịa nâng mình toàn trầm trâu tê và ở trầm trâu chuyện ní miền bôn cứ miền ấy ấy tầng ọ tiếng đời lối nâng có cạt bị bôn đai chẳng đó và bột và ông xâm đại chẳng bộ phê chạ cả tạ bò nhạ tà phép chỉ nẹ ban thư bòn tục vì bê lê môn nâng ê tàm măng kê là một tàm măng cứ chìa mông côl đỏ đòm nâng ổ đòm mông côl chẳng hay bàn là bục miền bòng chì và nâng chìa đàm nâng bàn xà lành côn là nật côn có chẳng là côn bàn bòn hỏi miền bàn nhà xà mát tật thê chìa bộ côl chà lê vây là ồ nơi nông và bột sạch sạch của miền trái đá rồi công thạc đòi từ slap xâm bay nơi ruộng ní bọn nâng thưa ở dương sạch bài hay thưa ở dương miền bánh nha sạch mát tật thể chẳng đá đồ giang nôn tử dịa ba sọ cơ này nôn tử dịa ba sọ để gọt bàn co sang sở là chăn và kênh và sống mình bây giờ mà xăm bốt chị ở thịt bật đây nơi bây giờ sẽ bạc tàn nạ mấy cái tiêu dự vọn nâng còn để chơi rối tức còn để chơi rối tức bê để về nơi xe nà xe nạ thoải xong nâng sạp tới vì mình thọc nơi than tiêu đà mình nô mình toàn tưởng lê chạ lô ca ấy tới thế nơi đọ tưởng hàm ấy trên chôn bắn nó ắt đằng khuôn để tiệt ắt đằng tham vì miên thọ nơi tiêu đà nâng rung trăm nè nơi ruột nơi sọc mà nuốt tê đồn thì ba sọ nâng còn sang sẽ nà sẽ nà tiền đôi bằng chỉ vàng chăng sang sẽ nà sẽ nà tiền đấy có vì miên và sàn nâng thọ nơi than tiêu đà thì gặp chuôn bia mà hàm ông cái liên nó lục muôn từ sọc tiêu đà nâng lục miên rật lúc mà cha mà hàm một cái liền nó cứ thà ê tạ tạ kia cùng bù lơ bị khâu từng lái này khang được thiên được hiệp lúc trời đầy bàn lúc mù phàn đầy đôi cần tê lấy bàn hay lúc từ sọc nó ruộng sọc tiêu đá từ bàn từng ọ đó bê tự đó sọc tiêu đá sao vừa khơi vì miên bà xa nâng miên niên tệp ạp xoay chào mà rôm hay bình lư plư xoang xoay lọ tới cơ su thà niên niên nơi thầy tràn mà chung vinh tử sát vì miền nâng bàn dù tử tiên thà vì miền tử sát nâng là bó nẹ nà kê bộ bộ niên niên chỉ tế bạp xò nâng chlai prap lùm cha mà hà mù kà liên thà vì miền tử sát ní mì cha nâng toàn sạp thê nơi sạc mà nô lai thê bần thái đòi nạch bôn nâng cứ phó chăm tử tù chẳng ạ ọ cha là vần nâng hay sư thà bò nè na kê thà bò nôn thì rượu bà sọ nơi sọc mà nô hơn nọ hay bờ ban chỉ lụm cha nị muôn mà đòn đi hái cả na sông đầm phong và tàu sọc mà nô với lụm cha tàu prap quạt phong thà chập tùm lì chân nặng đầy mau mà vô chân nặng mê hên hay bình mau kì bẹp tiêu đá kì bẹp chìa dương thà dương chì chân nặng đầy rồi là ha bài là ha bộc hồi ở tự vô chân nặng mê chân nặng tiểu đà nó cứ thà cầm nà tiểu đà cầm nà tật xa ở cha nâng chân tất ban lụm cha mà hà mô kỳ liên màu sọc mà nô vĩnh có tu su bê sà mà sàm phụt âm pi tầm nà rương nâng tạo việc bệnh mên chân tế vọng ông mà nô nâu sọc mà nô xó bần tay miên miên vị miên tật xa nâng phó rôn trăm nâu sọc tiểu đà
ban Prasamasamput ông tha cài một cái liền ai những tờ khơi nữ chụp bà nâng phân nê dây ta ban bà ông trông xâm đai anh thả sẽ cái đây là ô bôn nâng cứ rủ mê nhăng ao chất nè thư bôn nâng xâm bài chất khăn nông lôc tiền phì tiền lôc bà chạm bôn nê phó hai tiền bò rồi lọc nụ phở bên đây thật tiền cầm bông ruột nữ có xâm bài chất hai bê lê chạ lôc tớ nâng có xâm bài chất nâng bà ông thả bôn nâng rủ mê nhăng ao sát lôc nâng xâm bài tiền phì nâng tiền khăn nông lôc nê tiền lôc khả mục nê nhóm bà cả nà thơm mà xùm chá liệt ở cả rùm lực nơi rương năng vận tích ở bọn bà ôn nhiệt nhôm tầng ơ chìa bà xe chá tiên bọn nâng bọn chì và triều chì và nâng phê rì yê lục xe khâm xù tiên bàn thư tiên châm bùa đã xong nơi khăn ông thay ni hay là ơ nà tô thà khăn ông cầm ruông rồi bò ISI đại bằng mạch sát thi miền bằng chỉ và chỉ đào nâng bàn riệp chòm đi nông đi miền tràn rụp tiệt nông ca cho rụm ôp tham miền ba sĩ ca yên lai prom từng bột nâng chào chào tuốt ba sĩ ca triều sọc mềm ba sĩ ca liêm kịch khen prom từng bột tra bột trai nâng chào lục triều chỉ và nâng lục sợi khâm sụ tiền rồng từng bớt ba sọ khâm hên ba sĩ ca su hiên rồng từng bớt ba sĩ ca tăng ấy tăng yim hên rồng từng bớt nâng chào lục cầm hên đệ sầy du mây rồng từng bớt lục quang hưng lục sầy mon mani rồng từng bớt lục ao sầm lục sầy sun chan rệt mây lục mạ vinh lục sầy chu kỳ hùa nâng mô lần thi ở tây thị chuân World Pop nè sợi cao su tiền sợi chùm tiêu nè ngày bàn nay nom ơi mà cha sẽ thiên nè bàn màu thuật tiên nè vật phát sát sạc cần đá đi nè ngày sống trị o chế thật là ăn mô tình o ăn mô tình yêu tình o khani à lứ bình tòn tích tiết tư thma nực hơn thà ba chi vừa mặn thì bấm bấm bằng miền bia đam nhà thà ca áp hiệu vật bật tế cứ thà thưa sọc tế nâng ao tư chỉ than xù là chẳng á hay bờ áp hiệu vật bật nú ao tư chỉ tiêu đà vì chúng tôi nâng atma cứ tới khơi thà bạch bàn phiền đi tế chiết dương có cầm bông tại áp hiệu vọt hay tiếng cầm ruông ông ca cầm hôn xây xây tiếng ốc miền hôm nong miền cô ca tại mũi cứ thật chọn ở sọc tế dương miền ca áp hiệu vọt đi chùm ra hình chẳng hãy bàn nơi vọt và sát sạc đá chá ní miền ca co sang tiếng pi mục tiếng thôn thiên mà nú và xong bài chỉ nhận nhau bàn khơi nhá chết pi rồi ông còn nên tụi tu hay lùng cha ăn khá nước máu tăng pi khai bơ về hè còn thể hiện phong đại đời thà ăn sầu miên sả la riên ấy tới gọi búa hay búa phải chun mau riên ở đi hay miên tam mình đã khai xem xe chẳng hay bàn xe na sơn tiền đi cứ sầm khăn nè đại dương chạm bạch tầm đầu ca ấy và song nước quần nữ chẳng dương thư mình nu ấy từ chi tiêu đá miên đây tham mình nu ấy miên thuần thiền miên chấm nát đăng miền sẽ thê sẽ tệ hay rẻ ở tập bạ sậu tạ trạ kệ bàn nhà miền thua tiêu đa không một nút miền đây thầm một nút nước một nút sẽ tiêu vô chưa một nút tiêu đàm miền đây thầm miền côn là thua miền sẽ đây là o để bằng chi và miền từ xa môn đình chẳng người ta chọn ở cô nâng quạt miền bàn nhà bà thì ấy từ hay ở arom là o miền chuồn miền bàn nhà miền smart đây ấy là o cục gran chia bầm non rồi bỏ tất cả được tục hai bên thà co sang sọc tế ao tới chỉ than su không lộ cây nên là ở miền sập miền cột đào sập phan ở phía đôi nơi vật đi tham à đàn cật sập cật cột tăng vì sau của phía bỏ lộ tăng vì bạ gia bạ tha để ấy thông sầm ram đau cầm nứt ở xa mình đây còn nên tụi tôi những lộ miền mà đây là làm đám chờ điệp chăm xuân chú ba chị sra tật ấy ấy sắp cục
chân thứ lâu thà sẽ cái đây là o chia sẻ có miền để pram này và sân cho mình nu thợ bán cửa dụ về thì muối sạt thì pi sụp hiệp thì bay rụp biệp thì buôn tiền về thì pram sa mạt thì người ta thuê chặt ở nâng nô lọ nâng bậc khăn cho ra có riêng tục sạt riêng ọt một cùng khăn trởn pê cùng chỉnh đàn trởn pê cùng đàn trởn pê à để lơ nữa lơ lơ nó sạt tập bành hà đồ dừng lực chiêm lực co lực khăn khăn cần chân đây là khăn lơ cầm nót miền bành hà chừng này anh hô hai pế cầm miền bành hà cầm nhanh chớn pế cầm miền bành hà chứ dừng riêng thua nó cứ tập phư chặt ở dương bàn ngọc bàn là o chân ngày ni cứ chỉ ngày là o ngày châu chỉ ta để xây đào im nay bon để dương bàn phư ngày ni Prisma samput và ông sâm đại chân thà sự nạc hạt tăng sâm men cả lăng sâm bạc phía tăng sâm hợp thể tăng sâm cận nao sâm mà hợp tạo chạ pê na để sát tương lai và bật lõ đầy cài vì chà chất pê nâng chmô tha chìa nạc hạt tạ rực lõ chìa mông quân lõ chìa pê plư svang lõ chìa pê nây ả rôn riêng lõ chìa khả nạ lõ chìa yêm lõ nâng bình nâng nâng nông sức đầy nít mà chô rùm bình nâng lời tỏ tớ xôm sâm đạp xong ăn một tên nhiệm vị thí, ruộm chỉ mùi bệnh bạc rạch sốt môn sẵn khai bạc đoài khlâm xa, tương sông đô tỏ tử. Sa kê ca mê cha rù pê, kê rì xê ká ra ta đê chán ta lê, kê vi miên nê tì pê ra tê cha kia mê ta rù văn nạ kê hà nê kê hà vát thom hê khê tê phu miên. Chờ là thà là vì sa mê yê kê kê an thà bê ni yê kê tà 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 san tê kê yang mô ni vê ra vá chà nàng sa thê vô mê sa non tô tham mê sa văn nà ká lao a yam phê tà tà tham mê sa văn nà ká lao sa văn nà ká lao a yam phê tà tà chê yàn tàu bô thị yê mô lê sa kha nàng non vá tà nào ê văn hầu hệ chế giả sẽ chế giả miệng cái lễ apara chư tập ba lang kế sẽ sẽ bát tha vị bảo cả lễ apise kế bát tha ba mau tê tê so na khát tăng sum miệng cái lang bập sa hot tê tăng sa cân ao sa ma hon tao cha so yết hằng brahm cha rây so bát tê khai năng ca y cam mang vi cha cam mang mano cam mang ba nay tê tê bát tê khai na ni ca tam an la phan ta เทปาเตคะเนเปหะเวตุสัพพะเมงกะเลียงมงคลทั้งปวงโจมีนดอลเนราคันตุสัพพะเทวตานเนสัพพะปุตติเฮนุเปหะเวเนดอยอานุเพียมในประปุตติเมจารัลพระองค์สัพพะธัมเมนุเปหะเวเนดอยอานุเพียมในประโทตั้งปวงสัพพะสังฆเนุเปหะเวเนดอยอานุเพียมใน เพวันตเตสุสดัยทั้งหลายโจมีนดอลเนออัยบานสับกาลสับเวเลเตอัตตลัตเฮสับเขตาเวรลหาพุทธศาสนาอโรเกียสับเขตาหอนทัสสะหัสสะเปยะเตภิเนจงบ่อเตจบานในประโยชน์บานในสิกดัยสงโจจำรานขนองพระพุทธศาสนาโจกุมอัยมีนโรคอัยบานในสิกดัยสับพร้อมทั้งเยียดทั้งหลายกรบคณี อนุเพียเวเนดอยอนุเพียในประเถรทั้งปวงสัพพิสังขีโดยอนุเพียในประสังทั้งปวงโสติหอนตุนิรันตรังสมเสรีสัวสดัยโจมเมียนดอลขยมออยบานครบเพลกุมใบเมียนจำละลาย สมจูนเมียพอลจอมปัวเต้าดอลเนียนาใบดาคนครูอุปเชียเยียจาคนเนียนไดกาปรามปีสันดานจีโดนจีตาลมจ้าใจฐานสมจูนเมียพอลโกสัลกังตการสมสอกสัมสานดอลทานพอตก ตั้งปีเจียดหนึ่งเรียงดอลเจียดหมกสมอ้อยบานสกดอลนึกเปียนองเตเวียกันตวา
สัพเพโลกัมมเยสัตตาชีวันตาหาระเหตุกามะนัญญังโภชะนังสัพเพลัพพันตุเมเมเจตสาเตสงเทลตากรรมประกาศกันได้ให้คณะก็มีจิตอารมณ์เพิ่มให้สำคัญบำพัดไปในโจมาดอกคลองเพื่อนั่งเคยมีอารมณ์ท่าเพิ่มให้จังในบรรยุนติ mà đó nơi dù mèn hai cái nào thay vào mình cái chun tới một xuân tiết căn lọ tiết tới chăm mơ bằng sấy thẳng lục ta còn kề niệm môn lục ta tọt trên được căng kéo chẳng hạn được căng kéo hộp bột về tiết đó hay cái nào xong ao cồn chờ lục ta phải bật cái nào có miền xích đây xong là được lên cả bàn miền ở miền này sai nên là cả trong này sai nên cả chùa rum được không tức đây khai ở bát tiên miền tây hay là tin đi cái nào chơi trong chùa rum trong này chùa sừng cũng mặc ban tràn với tam tham ná cái nào miền mập hẹo cái nào mình đã chùa hì càng lính có tài ta chạy lệ nơi ở miền riêng vọc lò o thành lập cái nào ở với đại dương rộng ban bị sừng cúm dương trời tại chùa rum trong này khác nên cả chùa sừng cúm bình cái thà phở bón ban sẽ cái đấy thuật tiến bán rô xin miền bàn chẳng có khánh bóng xe có gọt khóm kết kêu chúng ta khi em thử bọn đã tiện bằng chả nữ nữ xa khát bắt đồ bóng hai nâng bố sắt nữ thật sắp sắp thử đập bói bài tiết chẳng có nhóm xâm ọc quân chán đó mất phẹ mất xâm lành nhá mơn chân nằm chùm tiêu nè chúng cái nào xong Akunchan hay đó lục ta tặng ở hay xong cái nào xong tặng ở khnề xong Junpo đó lục ta tặng xong ở chưa dụ về kiếm một lúc đặc quân chặt ở khnề xong ở cả chạy một lệch thua bon xuất sắc xuất đây đó Phật Sát Na ban tràn tặng ở khnề to đường tư bạn xong Akunchan lục ta Akunchan nhận nhôm lục gì lục ta phục máy Chrome ISI tặng ở bon Phật Thiên Sa Kha Khai đó đại ngài sùng ao côn đại ban nom bong mở sầu vật đi hay ban có sang tham à có sáu bài chân nạc cần lưu tháp ban đại có khom thương đi thương nốt tập tài thương mấy ở căn để sa thiêng cầm rồng đa âm năng thương mấy ở ban là o ban bớt sang hay nè khà có mở sầm rạ thấy có arom là o bị bùa khnông Phật Sát Na Phật Tha nè để bao sầm an vật à ram nè để sầm an ti sa thiền nã nó cứ tha ban ăn xong pram yang thì mũi khuôn ai nó chỉ để thà sờ bài chân bồn kia cứ khuôn ai nè thôi nè ai thì pin nè đặt tay cái màu khơi như thế đội bòn chứ nè nam mó có khi sao này thà u sát mẹ sát mẹ mình chặt sờ thiền nó nơi na nơi na trên đất phư ao nè để màu nó cái sờ bài chân này là tị bấy ăn xong tị bấy vừa phật tha tiêu đa sờ lành rốt cả tiêu đa nơi tam đam chơi ở ca sẽ tiêu đa ram ở tiêu đa để thay ra sao vật ram nó có sự lành ở tỷ bảy tỷ bốn chúng mua thật thơ tam prisma sampon vừa put và ông chủ chật sàn và ông chủ chật tham ở chiết về và ông vừa sốt có vừa sốt cầm đam chơi tra đứng có cầm đam chơi sầm đai tham ở chạ cặp vật tận sốt có cầm đam chơi là hốt đau bệnh được biến đau anh upa thì xây sạ bệnh được biến có cầm đam chơi chẳng hay bạn nơi vật ấy cứ dương chẳng ở từ bù bài toàn green cướp cái lại ở về lên là plau đào thế cứ tạo từ chìt bù bài toàn thầm chìt chẳng hay bạn dương một thật vừa tạm bệ sám sám phật hay đào ti prám và ông thập bê là dương ly trả luôn tới đường ban từ căn sọc tệ phẩm từ căn than su ấy anh để xong từng prám đường hay bạn vừa ở aram vật và sát sát cái đặc sản ấy cứ tham biên cà riệp chọn bạn đi chẳng sống ở quân trên này chúng tôi thực chất sắp ở đó sẽ thị trạng lại sống chung phố sống biến sống của phía lọ vì phố sống khăn sống của phía tụi bây miền lưu trần phần này cái đó ta bật tức nôm phải em gần thảm ấy nó có mình lọ đây chẳng á chẳng thử mấy ở miền sống của phía lọ dụ dừng dụ bàn bàm ra chiên bàm ra Phật Sát Na bàm ra sân khôm bàn dù chẳng ngay tìm bàm phát sống ở bàn rụt Phật Chạy Tốc phố cứ bàn sống ra những bình phiên của mấy ạ khàn lại sống ạ nam mô tình